Oriental poison. Oriental poison. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Cube Survival haritasıyla beraberiz. Çok güzel bir survival haritamız var. İsmi yani küplerde hayatta kal adlı haritamız var. Arkadaşlar biz aşağı doğru kırıp aşağıdan şöyle ineceğiz. Bu arada çok güzel bir şey var. Tekstürümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tekstürle oynayacağım. Sizlere bu haritayı sunacağım. Bu neymiş? Red Made kitabımız. Kurabiyelerimizi alalım. Craft Coal Block, Craft Lapis Block, Into Emerald, Craft Lapis Sticky Stone. Burada aynen burada kaç tane varmış? 8 tane görev var arkadaşlar. 8 tane görevi ben ikinci bölüm sizlere hazırlayacağım. Türkçelerini getireceğim, okuyacağım ve 8 tane göreve girişeceğiz. Şimdi odunlarımızı bir toplayalım. Gençler bu tekstür pek de iyi mi, beğendiniz mi, beğenmediniz mi yazarsanız sevinirim. Yani yorum atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. İstediğiniz her türlü her şeyi hallederiz. Sıkıntı etmeyin, siz isteyin yeter. Aynen, birazcık değişik bir kural sistemi. Şimdi şöyle yapalım. Burada da olduğu gibi 8 tane görevle karşılaştık. Evet, başka adalar da var. Yavaş yavaş o adalara gideceğiz. O adalara gitmemizden önce de silver kuş var. Oha. Ağzına tükürürüm lan. Ağzınıza tükürürüm lan. Yürüyün gidin. Şuradan kömürümüzü alalım arkadaşlar. Değişik değil mi? Bayağı değişik. Yani tekstürle bayağı değişik bir şey. Ya bir dakika ya. Ağzına tükürtmeyin oğlum bana. Yürüyün gidin bak. Demir mi? Bu neydi? Keskin taş tığlaymış. Demiri almak için tahta almaz demir. Taş yapacağız. Evet gençler, şuradan birazcık gelişiyoruz. Aşağıdaki seslere göre bayağı bir şey var ya. Yaratık var aşağıda. Şuradaki demirlerimizi alalım, bakın burada da yeni bir biyom var burada da. Altın da var. Aynen, dünyanın değişik katmanı gibi bir şey. Biz birazcık demir toplayalım arkadaşlar buradan. İstemiyorsanız şöyle kaynak istemiyorsanız kaynak paketlerinden şunu kaldırabiliriz. Hiç sıkıntı değil bence. Bakalım, böyle oynayalım, böyle daha iyi olur. İstemiyorsanız böyle kaldırabiliriz.
Evet. Öbür türlü daha güzel diyor. Texture Pack'in linkini aşağıda vereceğim. O zaman şey yapın, bakarsınız. Şöyle girelim, tekrar girelim. Bunu sevdiyse kardeşimiz devam ederiz. Aynen, şuradaki kömürlerin neyim anlamadım. Silverfish. Bunlar silverfish. Seni görmez taraftan bir keselim, şöyle etini bir alalım. Texture Pack'i isterseniz hemen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen Texture Pack'imizi yaparız. Aha, süt oldu. Ya bir yerden hayvan gibi zombi sesleri geliyor ya. Bir de ocak yapayım, çok doğru bir şey. Pardon, crafting table'ımız nerede? Ocak yaptık. Kömürümüzü koyalım, yumurtamız var, çiğ inek etimizi de buraya koyalım. Hem ısı hem de yiyecek ihtiyacımızı karşılanması için. Şimdi biz şey yapmamız lazım. Aynen. Bir tane tarla yapmamız lazım. Hayvanlar buraya girmesin. Giren hayvanları şöyle öldürelim. Yani hayvanımız da yok da olsun, şu anlık şöyle öldürelim. Ya abi, bir sürü şey geliyor. Ayarlar nerede? Normalde. Ses geliyor, ses. Şuradaki şeyleri alalım, buradan şeyler kasalım. Gençlerimiz. Şey neyle? Şey yapacağız gençlerimiz. Bak, çapanın neyim şekline bakın, çok güzel olmuş. Çapayı şöyle bir yapalım, şöyle bir kaçılır mısın gibi. Şöyle bir dikelim şu şeyleri. Ne lan? Tohum var ya elinde. Aynen, tohum var ya, tohum istiyorlar bunlarda. Evet. Yeterli tohumumuz yok ki. Neyse gençler, hemen birazdan devam edeceğiz. Bir yere gidip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın, sabah saatlerinde olduğu için kahvaltımı daha yeni yapmaya fırsatında buldum. Kahvaltımı daha yeni yaptım daha doğrusu. Şöyle demir cevherimiz varmış, 3 tane demirimiz var. Şöyle altını biz iyi bir kazmamız mı lazım? Altını iyi bir kazsak ne olur ki? Şuradaki taşlardan bir kazarak gidelim abicim. Şuralarda demirlerimiz var. Kırılana kadar altının her altını bir kazalım biz. Çakıl düştü bir tane herhalde. Evet, kömürlerimizi alalım. Kömürler lazım olur insana. Kömür, bu neymiş? Meşe fidanıymış. Fidan. Şuradaki hepsini bir lootlayalım arkadaşlar.
Anam la. Eyvah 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 eyvah. Bir yer buldum gençler. Evet. Bir yer buldum. Evet, şurayı kırdık. Altın kılıç, bal kabağı tohumu, karpuz tohumu, çok güzel. Keskinlik 25 vuruş. O iksirli de. Evet, işte buraları bundan araştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ya ondan mı zombi ses Aynen, sürekli zombi sesi geliyordu. Neyse arkadaşlar, birinci bölüme daha birinci bölüm oldu ama iyi bir şeyler yaptık. Birinci bölüm, konuşamadım. Birinci bölüm olmasına rağmen iyi şeyler yaptığımıza inanıyorum. İkinci bölüm sizin istekleriniz üzerine gelecek. Şimdilik bizden bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Tester Pack'i isterseniz açıklama kısmında bulunacak, Tester Pack'i açıklama kısmına atacağım. Ve hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.